Omosikari nere binadamu, ekero okorigereria ebikorwa biakorekire korwa magega aa, abasikari babere bakomochigwa, ekiagera abasikari chiguni echi chigocha chire amo, chigameti na amagena na emioro. Once ng'a omosikari akorute teargas, nabo baria bakoruta gento keke. So, na omosikari nere naende richiko ndire nere rikomoprotect ng'a okonyora ekero akorire ebi akorire, naende bikomwandamana individual, igo tari koegerwa buna serikali. Nere bono ase eng'encho are mwanyabanto, nabo akwoboa. Ekiagera kende nkeria agokota akoruta risasi, akoruta risasi, amaafo ande agokonte ki? Akoira. So ne bono biabeire ebinto gete, mwananchi toboeti echiko, tore abasae, na omosikari nere, nkwerwanerera are naki tatageti atagete omorembe, because ng'a once ng'a mbwache police station nchiasambwa, ebinto mbiakorwa, ase eng'encho ya chiforce chigokonte ki? Chikominana. So nonye togoteba ng'a bono bogosingia ogokora buna mwanyabanto, eki gioka getigarete ense eye. Nyasaye bweka oratukune chinkoro chiororobe, abanto batige batorane omwanyabanto oyo omwanyabanto onde, ntoku nto ntokonachera na ebina bia ebibe bia ogoita omonto, totware obwa twoboane, twoboane richiko, ense yaito egotwara omorembe.